Mawa wabwino ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine mese zamawa. Poyamba nayi mitu yake. Dziko la Malawi lili mgulu la maiko 20 omwe akupikisana mu ndime yomaliza pa maiko omwe akuchita zakupya pa nkhani yopititsa patsogolo luso la makina a intaneti. Akatswiri ena ati akukhulupirira kuti msonkhano wa bungwe la United Nations General Assembly omwe ukuchitikira mdziko la America uthandiza polimbikitsa mgwirizano pakati pa dziko lino ndi maiko ena. Ndipo nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake itavomereza mabilu 14. Tsopano tipasireni nkhanizi mwatsatanitsatani. Pamene atsogoleri a maiko osiyanasiyana akukonzeka kuyamba msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations General Assembly ku New York mdziko la United States of America, bungwe la United Nations lalengeza kuti dziko la Malawi lili mgulu mwa maiko 20 omwe akuchita zakupya pa ntchito yolimbikitsa komanso kupititsa patsogolo luso la makina a intaneti ya United Nations SDG Game Changer Award. Izi zachitika chifukwa cha ntchito yomwe boma likugwira kudzera ku bungwe la MACRA pofikitsa ntchito za luso la makono msukulu ya Connect a School Project. Maiso Chikhadzula wafika ndi ripoti. Akuluakulu a bungwe la Malawi Communication Regulatory Authority MACRA ku nthambi ya Universal Service Fund Ronald Tembo ati bungwe la United Nations lasankha dziko la Malawi kukhala limodzi mwa maiko 20 omwe akuonetsera kuchita bwino kwambiri pa nkhani yonetsa kuti anthu akupeza mwayi opeza ntchito za luso la makina a intaneti m'madera mwawo kudzera ku ntchito yomwe kuti Connect a School Project yomwe akumanga zipinda zosiyanasiyana zoti ana ophunzira adzipeza mwayi wa ntchito za luso la makina a intaneti. Atembo anati zimenezi zikutanthauza kudzipereka kwa boma pa ntchito yonetsera anthu onse mdziko la Malawi adzakhale mwayi opeza ntchito za luso la makina a intaneti pomafika chaka cha 2030. Zona ifeyo tikumanga zipinda zimenezi zimene zitcha state of the art ICT lab m'masukulu osiyanasiyana m'Malawi. Zimenezi tikupanga chifukwa tifuna tithandize nawonso anthu a m'midzi nawonso azipeza nawo gawo pa nkhani za mtokoma m'Malawi. Tikuona kuti zimenezi zithandiza osati ana skulu okhawa amene ali m'masukulu amenewo komanso anthu a m'madera amenewo chifukwa so ICT lab imeneyi chipinda chimene chichi chikhala ngati amati ICT hub ya mu community. Ntchito imeneyi ndithu United Nations aona kuti ndi apatali ndipo atipanga recognize kuti tikhale nawo mu finalist ya United Nations SDG Game Changer Awards second edition 2024. Kudzera ku project iyi bungwe la MACRA likumanga zipinda zamakono zomwe mukhale makompyuta kuti ophunzira azigwiritsa ntchito msukulu zosiyanasiyana ndipo akuyembekeza kumanga zipinda zokwana 75 msukulu zosiyanasiyana za mdziko muno. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za maphunziro yemwe amaona za luso la makina a intaneti komanso sayansi Associate Professor Chomola Mekeka wati ntchito iyi ndiyofunika kwambiri kamba lithandizira kuti ophunzira ambiri komanso anthu okhala m'madera akumidzi azipeza mwayi wa luso la makina a intaneti. Iwo anati zosangalatsa kuona kuti maiko enanso ambiri ambakhala mchirikiro adzaphunziranso zomwe dziko la Malawi likuchita panopa. Denga zimene zili mu malemba a National Development Blueprint Malawi 2063 mawa Malawi akufotokoza kuti tikufuna maphunziro akhale opasa chitukuko komanso amene akuyenda ndi nyengo zinozi zimene zili za makina digital lamya ndi zoteros. Nde amalawi okha akunena kuti mwana akaphunzira akatuluka mu sukulu azitha kugwiritsa ntchito makompyuta kupanga phindu kupeza ntchito zimene amati ma gig jobs kumene kuli ndrama zopita 20 trillion I would say 40 trillion Malawi kwacha ntchito zongopezeka pa makompyuta zimene zingatheke ngati curriculum yathu yabwera kuzakhala digital komanso ana achagwiritsa ntchito ma devices. Ntchito ya Connect a School Project ya bungwe la MACRA likugwira kudzera ku nthambi ya Universal Service Fund ikupereka mwayi kwa ophunzira komanso anthu okhala m'madera akumidzi kuti adzipeza zipangizo za makina a intaneti mosavuta komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu okhala m'madera awa. Maiso Chikhadzula, MBC, New York, USA.
ena mwa akatswiri pa nkhani za utsogoleri ndi chitukuko ati msonkhano wa bungwe la United Nations omwe ukuyamba mdziko la United States of America ndofunika polimbikitsa ubale wa pakati pa dziko lino ndi maiko ena maka m'magawo ofunika a zaulimi zokopa alendo ndi migodi mwa zina. Akatswiriwa apempha nthumwi za dziko lino zomwe zili ku msonkhanowu kuti zigwiritse ntchito mwayiwu kuti dziko lino lipindule. Nayu Blessings Chereuka ndi nkhani yonse. Malinga ndi katswiri wa zautsogoleri ndi ufulu wa chibadwidwe aundule mwakasungula, msonkhano wa atsogoleri a dziko lonse ukupereka mwayi wapadera ku dziko la Malawi kuti liwonetsere zomwe likufuna mdziko muno komanso kulimbikitsa maiko ndi mabungwe ena kuti agwire ntchito za chitukuko zosiyanasiyana mdziko muno. Amwakasungula atsindika kuti kupezeka kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi kofunika kwambiri kuonetsetsa kuti mawu a Malawi amveka pa dziko lonse. Tikumvanso kuti mtsogoleri wa dziko lino akhalanso ndi msonkhano wa abwenzi a Malawi. Izi zithandiza kwambiri kuti aone kuti Malawi angatithandize bwanji makamaka ku nkhani ya zachuma komanso nkhani ya malonda m'madera osiyanasiyana kuti zithandize kupitisa patsogolo chitukuko dziko lathu la Malawi. Ndeno pofunikira kwambiri kuti ngati dziko tisaone kutenga nawo mbali kwa president ku msonkhano umenewu mwandale. Tione ndithu kuti msonkhano umene ndofunikira kuti maiko amve mavuto amene tili nawo ngati dziko komanso kuti angatithandize bwanji chifukwa ndi msonkhano umene ukuona zabwino za mtsogolo komanso kuthandiza kuti dziko lathu lingapite bwanji patsogolo makamaka nkhani ya zachuma komanso nkhani ya za chitukuko. Polankhulapo mkulu wa bungwe la Forum for National Development FND Afraison Chodzi iwo atsimikiza zakufunikira kwa kupezeka kwa President Chakwera ku unga. Pali ndondomeko zingapo zimene a president apanga line kumana ndi anthu oti mwina atutcheza ma projects zotero kumana ndi ma president amaiko ena. Lero kuliba zimene pamene koko pobwera ndithu English amati value for money kuda kuti mamiti posakhala kupanga atibweretsera zina ndi zina zitukuko komanso mwina kuthani nkhani ya njala ndi zina zimene amalawa kumana nazo. Msonkhano wa unga ndi msonkhano waukulu umene mapresident ambiri pa dziko lapansi amapita. Nde ena afende timanena kuti mwina president wina kwasapite kopano ngati kakhasonkhano ngati aviko nali kuoyenera kuti apite makamaka panopa pene Malawi kumana ndi mavuto osiyanasiyana kuti mwina akapita akatha kumana ndazi zawo komanso kumana ndo atuthandiza kuti mwina mavuto amene tikumana nawo ngati nkhani ya njala ithetse. Nde ndikuona ngati kwayenepa nthawi inoyo palibe pofunika kuti apite a president kuti amangire delegation imeneyi chifukwa kuti kawiri zimakhala zophweka a president amaomana president zawo ndi kukambirana amene angathandizane paokha kusiyana kuti mwina kwati mzendilo komende a president. Pa msonkhanowu President Chakwera akuyembekezeka kukumana ndi atsogoleri a maiko komanso mabungwe osiyanasiyana zomwe zitha kutsegula njira yothandiza kuti chuma cha Malawi chitukuke. Msonkhano wa unga mwa zina umayang'ana kwambiri zovuta zomwe zikuchitika pa dziko lonse kuphatikizapo kusintha kwa nyengo, umphawi ndi ufulu wa anthu. Blessings Chereuka, MBC. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Use wapempha Malawi kuti asinthe kaganizidwe maka pa nkhani yokhudza ngongole za bungwe la Neef ponena kuti sizaulere monga ena akhala akuganizira. Dr. Use anena izi ku Mzimba pomwe walangiza anthu omwe akutenga ngongolezi kuti azibwenza mu nthawi yake ndiponso kuti anthu ena akwanitse kupindula ndi ngongolezi. Musase Cheo walemba ripotili. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Use wati kumbuyoku Amalawi ena omwe ankatenga ngongole ku Neef sankabweza ngongolezi poganiza kuti zinali zaulere. Dr. Use ati pakufunika kusintha kaganizidwe ndipo apempha mafumu, makhansala ndi magulu ena kuti atengepo gawo pomwe zipatso za omwe akupindula zayamba kuoneka. There are people that say ndalama iyi ndi ya Neef, ndalama iyi ndi ya boma. Olo ndisaibweze, there is no problem. There is a problem. Kuti anzathu ena alandire, we need to pay back. Anabwera achimwene aja Walankhula panopo
tikaona stationery and photography. Those stories zikamakambidwa ndi anthu that have no names in the village. Nkumati kodi ava ndi ndani awa? Nikuti asitikuwaziwa kumafunsana paja ni ndani, but they have a story that befits printing. Zikatero, we are on the right course. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Neef, Kisa Kalorokesha, wati bungweli likutengapo gawo polemba anthu ntchito, ponena kuti kupatula kulemba anthu ogwira ntchito ku bungweli, anthu otenga ngongole nawo akulemba mzawo ntchito. A Diverson Ng'ambi ndi mmodzi mwa omwe akupindula ndi ngongole yomwe anatenga. Kuti munthu ukakhala pa ground kuti ukuthamanga nkhani za business zobechera zimakhala zambiri, mwina m'mathumbamo makhala mukuperewera, ndiye umayamba kusakasaka nkuyang'anayang'ana kuti ndi njira zanji zoti nditha kupangira boost business yanga. Poona ndi kumva ma lending institutions ine nasankha Neef kuti kumeneko ndikatengeko kangongole ndi cholinga choti ndipeze zina zoti zithandizire mkusaka makobiri business mwanga, monga makamera, makompyuta ndi timaprinter. Pakadali pano, inkosi ya makhosimbirwa yachisanu omwe dera lawo likuchita bwino pa nkhani yobweza ngongole yati iwonetsetsa kuti izi zikupitirira. Anthu oposa 12,000 mbomali anakhazikitsa ntchito ndi mabizinesi osiyanasiyana atatenga ngongole ku bungwe la Neef. Musase Cheyo, MBC, Mzimba. Unduna wa zaulimi wakhazikitsa ndondomeko yatsopano yotukula ntchito zaulimi wa mpunga potsatira kutha kwa ndondomeko yoyamba mchaka cha 2018. Ndondomeko iyi yomwe ifike kumapeto mchaka cha 2030 ikuyembekezeka kuchulukitsa mpunga omwe dziko lino limakulola kuchoka pa matani 147,000 kufika pa matani 330,000 pa chaka. Trust Office wafika ndi report. Ndondomeko yatsopanoyi ikuunika momwe dziko lino lingathanirane ndi mavuto akuchepa chonde nthaka, kupeza mbewu zoyenera, komanso kuchulukitsa malo omwe dziko lino limagwiritsa ntchito pa ulimi wa mpunga, ndinso kuti zokolola zifike pa 5 tons malo mwa 2 tons ya mpunga pa hekta yomwe dziko lino limapeza. Nduna yoona za ulimi Asam Kawale apempha akatswiri za ulimiwa kuti achite chotheka kuti alimi azipeza 10 tons ya mpunga pa hekta ngati njira imodzi yochulukitsira chakudya komanso kulimbikitsa ntchito za malonda. Tili ndi zinthu zimene zikhoza kutiyenereza kuti tikafike pa 10 tanipo. Choyamba pafunika tigwiritse ntchito fertilizer yoyenerera, ndi chifukwa chake kunduna wa za ulimi tikuonetsetsa kuti mulimi aliyense panopa azigwiritsa ntchito organic fertilizer amenenso muli lime kuti mbewu zathu zikhale zobereka bwino kwambiri. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bunge la JICA, Kazuhiro Tambara, watsindika kuti kuchulukitsa mpunga omwe dziko lino limapeza kuthandizira kwambiri kuchepetsa umphawi komanso kulimbikitsa ntchito za malonda. Bunge la JICA mogwirizana ndi bunge la Coalition of African Rice Development CAD likugwira ntchito ndi maiko a Africa kuti maikowa achulukitse mpunga omwe amapeza kuchoka pa 28 million tons pa chaka kufika pa 56 million tons pa chaka pofika mchaka cha 2030. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake itavomereza mabilu 10 ndi anayi 14 mnyumbayi. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Richard Chimendobanda ati sabata zinayi zomwe akhala akuchita zokambirana zawo zinthu zakhala zikuyenda bwino, ndipo ati mabilowa athandiza kuonetsetsa kuti akutumikira amalawi moyenera. Komabe mtsogoleri wa mbali yotsutsa mnyumbayi a George Chaponda ati boma likuchedwetsa kukambirana mabilo ena maka kuvomereza mabilo ena omwe ndiofunikira. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Mtsogoleri wa mbali yotsutsa mnyumba ya malamulo a George Chaponda ati ngakhale mabilo ambiri adutsa mnyumbayi, pamafunika kuti nyumbayi idzipereka nthawi yokwanira kuti aunikire bwino lomwe yomwe ndi masiku 28 monga mwa malamulo. Achaponda anadandaula kutinso mbali yawo sinakwanitse kufunsa mafunso onse omwe anali nawo. Zinthu zina zimene zikuchitika mdziko muno ngati nkhani ya imfa imene inachitika ku Chikangawa, pamafuna kuti nkhani imene tikambe bwino ifike pa under ma standing orders malamulo athu ama standing order, timafuna kuti nkhani imene ikambiridwe bwino
pa floor ya pa house koma izi sinaloledwe. Choncho zinalipo zinthu zambiri zimene timafuna ife ngati aku opposition kuti zifunsidwe, timve ngakhale nkhani za njala zimene timafuna kuti zikambidwe bwino. Chifukwa munthu aliyense tikuziwa kuti dziko lino akuvutika chifukwa cha njala. Mkuyankha kwake mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi a Richard Chimwendo Banda ati ngakhale pakhala kusemphana kwina ndi kwina, aphunguwa akwanitsa kuvomera mabilo ofunika kwambiri omwe ena mwa iwo ndi owunika za malo komanso za malonda. Achimwendo Banda ati nduna za boma zosiyanasiyana zayankhapo mafunso mnyumbayi pa ntchito zachitukuko zomwe zikuchita m'madera mwa aphungu kutsutsana ndi zomwe achaponda anena. Amba kamachabe komanso zopanda umboni. Ananena chonchodi a leader of opposition sinandidzidzimutsa fasina kukhulupirira kuti zichokera kwa iwo chifukwa chonena kuti adafunsafunso iwo mbuyomo timati petition kuti ibwerera chinayi tidawalola tikuti tidziyamba zokambirana zija mmene amawatsogolera kumbuyo kwawo amati backbench leader amusowa adayima nkunena kuti a leader of opposition sanakonzeke adakatolerabe zofunikira kuti akambe pankhani. Lero atidzidzimutsa kanena kuti nkhani jadaletsedwa pamene nkhani adaletsana kwawo komweko ndi madzudzula kuti yayi mukalakwitsana kwanu komweko mudzitha kungozisunga mnyumba mwanumu. Pamene nyumbayi yamaliza zokambirana zake, aphunguwa tsopano akhala kudikira msonkhano omwe udzaunike mmene chuma cha boma chayendera pa theka la chaka posachedwapa. Pamene panso nawo Amalawi akhala kudikira kuti mabilo omwe aphunguwa avomereza akhale malamulo kuti ayambe kugwira ntchito ndipo apindule nawo. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. Dziko la Malawi lili mgulu la maiko 20 omwe akupikisana mu ndime yomaliza pa maiko omwe akuchita zakupsa pa nkhani yopititsa patsogolo luso la makina a intaneti. Akatswiri ena ati akukhulupirira kuti msonkhano wa bungwe la United Nations General Assembly omwe ukuchitikira mdziko la America uthandiza polimbikitsa mgwirizano pakati pa dziko lino ndi maiko ena. Ndipo nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake itavomereza mabilo 14. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Achinyamata mdziko muno awalimbikitsa kukhala amtendere komanso kuonetsetsa kuonetsa kukhwima pochita ndale pamene dziko lino likukonzekera chisankho mu Septemba chaka chamawa. Mkulu wa achinyamata mchipani cha People's Aubrey Harare ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano omwe achinyamata amakambirana mmene angachitire komanso kupita patsogolo pochita ndale za mtendere pa nthawi yomwe misonkhano yokopa anthu itayambe. Harare akufotokoza. Kumano unalonda achinyamata tikambirane tionesane kuti tiyenda bwanji tizipanga bwanji kuti tizifuna chani kuti ndife achinyamata sife opulukira sife amisala sife osungulira mito koma chimene mafuna kuti lero liti makambirana ndi achinyamata. Pa msonkhanowu panali atsogoleri achinyamata ochokera mchigawo chakumwera ndipo akuyembekezeka kukawaphunzitsa anzawo zomwe agawana pa zokambiranazi. Chipani cha People's Party, right? Ndife antendere sifandero. That's why it is People's Party. Chipani cha anthu. Universesa. Fadi ndi People's Party chipani cha anthu. Chifukwa sifa ndife antendere. Sifa omenyana ndi anthu. Ndena yankhuladi kuti sitikufuna kuti wina akayime kutukwa na president wa dziko la Malawi, akayime kutukwa na former president, akayime kutukwa na former president onse, akatukwane ndani. Komanso asakatukwane wina aliyese pamene akupanga naye kampeni. Because nkhani yathu ife we are not fighting. Ife ngati achinyamata tifati kuonesa chisanzo chabwino kwa achinyamata kuti ife somenyana. Sifa omenyana ndi anthu bwana. Ife anthu abwino bwino. So nimauza so asinzanga kuti guys taleta kumana, timafati kampirani. Tibe nthawi yomenyana ndi anthu. Yotukwananzi anthu. Tionese chisanzo chabwino kwa anthu ena. Chonga tenachi azitisatira kuti kuli brother leader apitire. Brother leader akunena kuti sakufuna zotukwananza nzazi zawo. Ngaifeso chipandi chathu cha PP choyamba ngoja zathu ngoja zina zonse zimene tili nazo ndikutukula achinyamata. Ndiye pamene tuganiza kuti tukula achinyamata tisanayambe ulendo tikuyenera kuitanisa youth ngati amene wakuzera mwa director wa chinyamata amene wa national. Ndiye izi ndizali zofunikira kuti awauze message kuti pamene tikunyamuka atabwirisa inda sana pangani.
apangane ndithu ndi mayouth aja kuti kodi chofunikira ndi chani. Mwatha kumva message ina imene akunena ku youth director kunena kuti safuna kupanga ma-violence, safuna kupanga za chipolowe, kunena kuti iwo achite focus kuti kodi mayouth chimene chingathandize ndi chani, komanso asaziyang'anire pansi kuziwa kuti si kuti nati azinena kuti ndi atsogoleri amawa, koma aziyang'ana kuti utsogoleri ndi walero. Kusonyeza kuti ndi meeting imeneyi yapangisa kuti anyamuke azindikire kuti akuyambira lero ndikuyenera kukhala utsogoleri ndipo akuyenera kusunga mwambo. Chipani cha Malawi Congress MCP chati nkofunika kuti chipani chilichonse chichilimike komanso kulemekeza ufulu wa demokrasi kuchita misonkhano mwamtendere komanso mopanda zipolowe. Mlembi wa chipanichi Richard Chimwendo Banda anena izi ku nyumba ya malamulo pomwe amayankha pempho la mtsogoleri otsutsa boma mnyumbayi George Chaponda kuti alowererepo kuti msonkhano omwe DPP akonza ku Mzuzu komanso MCP kuikwendeni kumzimba pasakakhale zipolowe. Chimwendo Banda ati palibe vuto kuti zipani ziwirizi zikachititse misonkhano kamba kuti malo omwe akukachitikira misonkhanoyo ndi otalikirana makilomita 21 ndipo chipani chawo sichifuna zachipolowe. Anzathu ali ndi msonkhano ku Mzuzu 22 kilometers kuchoka kuikwendeni ukafika ku Mzuzu. So akamanena kuti iwo akufuna ife tilepheretsa msonkhano wathu cholinga chokuti iwo apange msonkhano wawo funso nkumati Amalawi tidasankha democracy, tidasankha zipani zochuluka zilipo 52. Kodi zipani zimene zizi tingamazuzo kuti muchite msonkhano kumchite msonkhano komanso kodi tikati ndime yokwana 22 kilometers sipano kutali ndiye kuti ku airport kwatalika kwafupika tizikamba zakudowa turnoff kuchoka kuno ndi kutali kwambiri zoti ena kupanga msonkhano wawo mwinaso wina kubweraso pakatipo achipani china opanda vuto lilonse. Tifike pamwezo ophunzira kumakhala limodzi, tifike pamwezo ophunzira kumayanjana ngakhale tilosiyana zipembedzo zipani. Palibenso mu tsiku la lero mu ndime ya lero kuti munthu wina azikapanga ziwawa. Ineyo ngati secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party ndikutsutsana ndi wina aliyense amene amadakagona amaona ngati ziwawa zizipatsidwa mpata. Kafukufuku yemwe bungwe la Institute of Public Opinion Research lachita waonetsa kuti anthu ochuluka akufuna kuti zokambirana za mnyumba ya malamulo zizichitika mchichewa. Malinga ndi maganizo anthu 60 pa 100 aliwonse, kuchita izi kungathandize kuti anthu azitsatira bwino lomwe zochitika mnyumbayi. Kafukufukuyu anachitika mwezi wa Machi chaka chomwe chino. Emmanuel Chikonso ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ili ndi gawo loyamba la ripoti la kafukufuku yemwe adachitika maboma 27 mdziko muno pofuna kumva maganizo a anthu pamomwe nyumba ya malamulo imagwirira ntchito komanso momwe amaonera aphungu ku nyumbayi pakagwiridwe kawo ka ntchito. Kafukufukuyi analunjika pa ntchito za aphungu, njira zomwe anthu amagwiritsa ntchito potsatira zochitika ku nyumba ya malamulo komanso ngati amamvetsa zochitikazi kudzanso kuunika malonjezo a aphungu pa nkhani ya chitukuko. Apa ripotili akuti lasonyeza kuchepa kwa chikhulupiriro cha anthu pa aphungu kamba kuti akuti ambiri akulephera kukwaniritsa zomwe adalonjeza. Malinga ndi kafukufukuyi, anthu akufunitsitsanso kuti zochitika mnyumbayi zizichitika mchichewa kuti anthu azitsatira zomwe zikuchitika mnyumbayi. Profesa Michael Chasukwa ndi mkulu wa zakafukufuku ku AIPO ndipo anati akuyembekeza kuti anthu maka adindo ayilandira bwino nkhaniyi kamba kuti kafukufukuyi amangothandiza atsogoleri, anthu omwe amakonza ndondomeko za chitukuko ndi malamulo kuti adzipanga ziganizo zoyenera pogwira ntchito yawo. Mulipoti mmene maganizo anthu osiyanasiyana ndi ripoti lokuti titaligwiritsa ntchito bwino zinthu ziwiri zitatu zithako kusintha mdziko uno kupita pachitsogolo. Ripoti ili laonetsa kuti zina ndi zina tikuchita bwino koma zina ndi zina zinthuso nzokuti sizikuyenda. Zina zomwe kafukufukuyi waunikanso ndi monga maganizo a anthu pa mulingo wa maphunziro a anthu maudindo a aphungu, makhansala ndi purezidenti. Ndipo anthu akuti akuganiza kuti mpando wa khansala padzikhala munthu yemwe ali ndi MSE ngati poyambira, pomwe aphungu adzilola omwe ali ndi degree kapena diploma ndipo purezidenti degree kupita mtsogolo kuti chitukuko chipite patsogolo. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero,
Bungwe loyendetsa masewero ampira wamiyendo mdziko muno la FAM lati ndi khumbo lake kuona timu yomwe sisewera mu Super League itatenga chikho cha Castel chaka chino. Mkulu woyang'anira mipikisano ku bungweli agomezani zakazaka ndi omwe anena izi mu mzinda wa Blantyre atatha maere a ndime ya dziko lonse. Ndimeyi ndi ya matimu 64 ochokera mu Super League ndi maligi a mzigawo komanso maboma. Tuchokera mu mpikisano wina omwe tangomaliza kumene ngati Football Association Malawi, pomwe timu yomwe sisewera mu Super League yakhala yoyamba ndithu kutenga chikho chimenechi. Zomwe ni nkhani zosangalatsa zomwe zimakhala kupereka chidwi ku mipikisano ya kaphachoka. Ndeti ndi chiyembekezo kuti zimenezinso zichitike mu mpikisano umenewu kuti tione kuti matimu omwe achoka kubomawa sikuti angokhala kuti angozangopeleka moni yayi kuti basi ngosewera masewera amodzi apite yayi, koma apite patali. Zimene zomwe zitapangisa mpikisano chaka chino kuti ukhale wapamwamba komanso omwe zakumbukiridwe mu mbiri ya masewera ampira wamiyendo mdziko muno. Ndipo kampani ya Castel yati nayo ikuyembekezera mpikisano wapamwamba. 11 Chitakata ndi mkulu wona za malonda ku kampani iyi. Taonanso matimu ambiri amene akumenyana mu district osiyana-siyana kumene ife zimatisangalatsa kwambiri chifukwa tikufuna mpira umenewu ufikire ma district osiyana-siyana. Tili kulikoma, ina ili home ground yake ndilikoma, ina ndi kuchizumulu ya Nkaronga, kuli ma districts osiyana-siyana amene tikupezeka sote chaka chino tikafika kumene tikapange a lot of the activations amene timapanga ndikale monga a Castel Malawi. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Dziko la Malawi lili mgulu la maiko 20 omwe akupikisana mu ndime yomaliza pa maiko omwe akuchita zakupya pa nkhani yopititsa patsogolo luso la makina a intaneti. Akatswiri ena ati akukhulupirira kuti msonkhano wa bungwe la United Nations General Assembly omwe ukuchitikira mdziko la America uthandiza polimbikitsa mgwirizano pakati pa dziko lino ndi maiko ena. Ndipo nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake itavomereza mabilu 14. Pezani zambiri pita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Mese Zamawa ndikufunirani mmawa opambana.